G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ geh lo tcuhˉ lo la ve yoˬ. Nawˬ ve a loˍ maˇ hpeuꞈ daꞈ ve, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ g'aˇ le ve awˬ hk'aw lo hpehˇ hk'a leh chi hpu chi kehˬ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ cuˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ lo la leh na yuˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha ga laˇ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi hpu chi kehˬ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha caˉ leh sheh yuˬ hk'awꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Hallelujah. Dear Lord, thank you for another beautiful sunrise. Every breath I take is a gift from you. Thank you, Lord. No matter what I face today with your help, I know I will be able to prevail, overcome and prevail. I thank you in advance for your strength and energy that will sustain me. Your wisdom that will guide me and help peace that will fill me. May this day be filled with so many blessings, miracles, and answered prayers. In Jesus' name I pray. Amen. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ nyi shehˆ nyi nyi teˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ pon, daꞈ jaˇ ve nyi nyi teˇ awˬ pon nawˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi le nawˬ geh lo shaˉ g'awˬ tuˬ ve mvuhˇ haw htaꞈ ngaˬ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ yehˇ htaꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'a k'ai g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo daꞈ la uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ te leh ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, nawˬ ve gawˬ daꞈ dawˇ sha ve ngaˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ nyi yaꞈ nyi chi teˇ nyi chi lehˬ, awˬ bon awˬ shinˉ leh a lawˬ lawˬ ve leh, bon lawˬ hkawˇ htaꞈ, bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ hk'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ tawˇ hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ laˬ hk'e nyiˇ meunˍ hpaˆ hk'e tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ lawꞈ jaˇ ve G'uiˬsha. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ yaw leh, teˇ ceuˬ le le ve hkawˇ yaw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo caˉ leh caˉ leh haˆ haˆ laˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw g'a gu ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, yehˬ miˉ ma, yehˬ miˉ k'oˍ chaweh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui bon g'a lawˬ cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leuˉ leh mvuhˇ naw ma leh nawˬ ve ngaˬ ve nyi ma shiˍ chi awˬ nehˉ daꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve yehˬ miˉ awˬ bon awˬ shinˉ Mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ caˉ daꞈ tuˬ loˍ a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma leh ngaˬ hui ve nyi ma caˉ daꞈ chehˇ tuˬ loˍ a. Haˍleˍluˆyaˍ, Aˍmenˍ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ, hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a htoꞈ k'oꞈ-e tuˬ, g'uˇ suhˉ hpaw lo caˉ leh caˉ leh awˬ g'aˇ cawˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ ceuˬ chi awˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui dawˇ law leh ngaˬ hui law chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve Liꞈ hpu taw 16 maˬ awˬ lawn chi k'oˆ a. Nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ Liꞈ hpu taw 10 maˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ leh k'ai shaˍ. Nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve Liꞈ hpu taw 16 maˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh k'oˆ k'ai tuˬ yoˬ. 16 maˬ htaꞈ maˇ k'oˆ shiˍ htaˇ, awˬ lawn peu-eˬ mawˇ htoꞈ Liꞈ hpu taw teˇ maˬ htaꞈ g'aw shaˍ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 16. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ chiˇ taˆ la ve teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ laˬ sheˍ chi ve teˇ pawˆ chi awˬ, ponˬ hpiˇ ponˬ laˬ kaꞈ moˬ cawˬ kuiˬ lo ceh laˬ ve, coˇ kaꞈ chehˇ leh kuˬ tawˆ ve, coˇ kaꞈ chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Suh k'ai taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ tu la leh coˇ kaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ a sheˍ ve teˇ hpaˍ awˬ to peˬ ve pa ve g'a leh mehˆ teˇ miꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ coˇ kaꞈ g'a taˆ-e leh coˇ ponˬ hpiˇ ponˬ laˬ kuiˬ kaꞈ, awˬ ti moˬ cawˬ kuiˬ lo coˇ kaꞈ g'a hpuˇ daꞈ-e tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve htaꞈ dawˇ law ve, ca k'awꞈ shiˍ la ve teˇ pawˆ mehˍ chi. For the Lord himself shall descend from heaven. For the Lord himself. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to laˬ ve k'oˆ ve mehˍ. Yawˇ awˬ to himself. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ peu laˇ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Shu aꞈ peu laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to laˬ ve k'oˆ ve mehˍ, descend from heaven. Mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve, descend from heaven. Awˬ pa G'uiˬsha chehˇ taˍ kuiˬ mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve mehˍ g'a. For the Lord himself shall descend from heaven. Mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, with a shout, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ ve k'oˆ ve mehˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, moˬ cawˬ kuiˬ lo k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, law chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ manˇ cawˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi ve lehˬ nawˬ awˬ pon yoˬ. Nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve Liꞈ hpu taw 16 maˬ lehˬ nawˬ awˬ pon yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ leh, nyi ma shaˉ caˆ g'a tuˬ ve Liꞈ hpu taw 16 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'oˆ k'ai shaˍ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ, ka naˉ ehˉ 36 maˬ, a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'ai k'awꞈ la leh yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ teˇ cawˬ haˉ hpaw piˇ tuˬ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ oˇ hk'e te chehˇ-oˆ. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ chi awˬ, awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ, hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'ai leh k'awꞈ la ve chi ve laˇ. Hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'ai leh k'awꞈ la ve, yaˇ miˇ haˉ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh k'awꞈ la ve, hk'e k'o, yaˇ miˇ haˉ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh k'awꞈ la ve oˇ htaˇ teˇ ceuˬ hk'e le, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve, hk'e k'o awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a shaw a ve mehˍ. Hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ k'awꞈ la tuˬ maˇ shiˍ ve pa taw, k'awꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ yehˬ miˉ g'a hpaw piˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la leh, shaw chehˇ ve teˇ hpaˍ shaw chehˇ a law k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ laˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la leh shaw chehˇ a ve awˬ ceˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ, oˇ hk'e teˇ hpaˍ awˬ kanˉ awˬ ceˬ hk'e le le ngaˬ hui g'a te ve, kanˉ te chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la leh, bawˬ chehˇ kaꞈ chehˇ leh, maˇ heˆ kaꞈ bawˬ jaˇ kaˆ jaˇ, shu aꞈ tcuhˍ yaꞈ leh caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ k'o tcuhˍ yaꞈ leh paˆ k'awꞈ kuiˬ lo g'a gaˬ tuˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'awꞈ la ve htaꞈ law chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ g'a dawˇ law ve le. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, chi htaꞈ pa taw k'awꞈ la tehꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ yonˍ maˇ yonˍ gaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ nawˬ maˇ yonˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ yonˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ shehˍ hpaˇ leh k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ leh k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, Aˍmenˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ 8:23. Hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ g'a peuˬ ve ngaˬ hui htawˇ, awˬ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la leh, awˬ to chi htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui law chehˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˇ chehˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ, awˬ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ to chi htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi ve awˬ to awˬ suhˉ g'a tuˬ ve teˇ maˬ, awˬ to awˬ suhˉ g'a tuˬ ve teˇ nyi htaꞈ dawˇ law leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ chiˇ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi ve teˇ maˬ awˬ peˍ pa tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ ehˉ 2 leh 3, awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi shaˍ. Awˬ lawn k'o, aˉ po k'o chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˇ chehˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve yehˬ htaꞈ veuꞈ deh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e g'a veuꞈ deh ve k'o, awˬ k'u nyi g'a hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ. Aˉ po k'o chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ sheˍ ve teˇ yanˇ, hawˉ ve mawˇ pfuhˇ leh hk'aˇ chehˇ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ deh, veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ deh gaˇ leh hk'aˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Suh puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hehˆ dawˬ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Suh puiˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw awˬ to chi aꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Teꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw mvuhˇ naw ma lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ la tuˬ ve awˬ to awˬ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hehˆ dawˬ a laˇ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Hk'e mvuhˇ naw ma ve teꞈ ve awˬ to chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo suh puiˉ ve awˬ to chi teˇ hpaˍ htaꞈ hehˆ dawˬ a laˇ tuˬ ve mehˍ laˇ. Hehˆ dawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ to awˬ suhˉ g'a tuˬ ve, aˉ po k'o k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui awˬ to aꞈ k'oˆ ve mehˍ. Aˉ po k'o chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ sheˍ ve teˇ yanˇ, hawˇ ve mawˇ pfuhˇ leh hk'aˇ chehˇ ve ceˇ. Hawˇ ve mawˇ g'a pfuhˇ ve maˇ heˆ laˇ. Naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ ve, g'awˇ peˬ naˬ ve, mehˆ shiˍ naˬ ve, awˬ suhˍ caˆ mvuh ve, awˬ suhˍ mvuh ve teˇ hpaˍ, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ to chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve naˬ ve gawˬ ve aꞈ kaꞈ g'a hk'aˇ ve, Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaˇ paw leh awˬ, yaˇ meuˇ aꞈ paw maˇ g'a leh hk'a ve hawˬ ve le. Awˬ to chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo co ha chi teˇ maˬ chehˇ a ve chi, g'a hk'aˇ chehˇ a ve mehˍ laˇ, g'a hk'aˇ chehˇ a ve, g'a hk'aˇ chehˇ a ve. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve yehˬ htaꞈ veuꞈ deh gaˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve yehˬ chi teˇ maˬ cawˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ taˍ ve chi, veuꞈ deh gaˇ jaˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ to awˬ suhˉ htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, sha hpaꞈ laˬ hpaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve hk'e le, awˬ to chi ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve e laˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˬ nawˬ yaꞈ nyi kuiˬ nyi naˍ paˆ sho kanˉ g'a te chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ to awˬ suhˉ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ. Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ chiˇ taˆ la ve teˇ nyi htaˇ, awˬ to chi teˇ maˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ e laˇ. Mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve the glorified body tehꞈ k'oˆ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve oˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu taw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˇ g'uiˬ 11 kaˇ naˇ 26 htaꞈ k'oˆ nyi shaˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh kawˆ chi htaꞈ dawˬ ve teˇ pawˆ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ haˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ ve teˇ haˉ htaˇ, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ lo le. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ geh awˬ pawehˇ cawˬ caˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ caˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh naˍ shaˍ piˆ g'uiˬ dawˬ leh awˬ hkaoˍmonˇ caˇ ve yoˬ. Pawehˇ oˇ ve teˇ baˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ, awˬ leh meuˇ teˇ haˉ htaˇ te taˇ ve yoˬ. Hk'e yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ teh aˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pawehˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pawehˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ e laˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh kawˆ chi htaꞈ dawˬ ve teˇ pawˆ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ caˇ ve, pawehˇ caˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teh aˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh awˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, naˍ shaˍ piˆ g'uiˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ dawˬ ve hk'e le le, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve teꞈ to la ve chi awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ shaˍ shu htaꞈ keu piˇ ve g'a tzuhꞈ g'a naˬ ve chi ve htaꞈ caˇ ve le. Hk'e yoˬ law k'o, pawehˇ chi chi beuꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ-oˬ maˇ heˆ leh, pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pawehˇ chi htaꞈ kaꞈ teˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teˇ geh g'a k'awꞈ caˇ e tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve, nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ ga tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaˇ naˉ 2 maˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ po k'o chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a chehˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve yehˬ htaꞈ veuꞈ deh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Aˉ po k'o k'oˆ ve chaw, shu ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ve yehˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Shu ve tawˇ hkawˇ k'o, miˬ eˍ naˆ chiˆ neˬ sheˍ doˬ e, ကောင်းကင်အိမ်သို့ ကောင်းကင်အိမ်ထဲသို့ ဝင်ခြင်းငှာ အလွန်လိုချင်သောစိတ်ရှိ၍ ညည်းတွားမြည်တမ်းလျက် ရှိကြ၏။ Mvuhˇ naw ma ve yehˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ, oˇ ve htaꞈ veuꞈ deh gaˇ jaˇ, oˇ ve htaꞈ loꞈ-e gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˇ chehˇ-a ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma lo G'uiˬsha yuˬ laˬ tuˬ ve awˬ to nawˉ teˇ maˬ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh cawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e ceh ceh daꞈ tuˬ ve leh naˍ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ to cawˇ mvuhˇ naw ma cawˬ-a ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ-a ve teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ to miˬ jiˬ aꞈ yuˬ te-a ve miˬguiˬ hk'oˆ ve aˉ po k'o, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ ve awˬ to, co co taiˍ taiˍ ve awˬ to, mvuhˇ naw ma awˬ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to teˇ g'aˇ le le mvuhˇ naw ma lo ngaˬ hui ve awˬ to coˇ kaꞈ chehˇ-a ve law k'oˆ ve, coˇ ve a heuˆ gaˇ jaˇ leh ngaˬ hui g'a hk'aˇ ve chehˇ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. A lo, heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ leh, le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˇ chehˇ ve, chi ve awˬ nyi ma shaˉ ca awˬ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ tawˇ hkawˇ maˇ heˆ leh. Haˍleˍluˇyaˍ, Aˍmenˍ. Nyi ma shaˉ ca awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu taw Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 5, kaˇ naˆ ehˉ 5. Ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, dawˇ law ve teˇ cehˬ htaꞈ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo law chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ-a laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a dawˇ law ve, hteˇ ve cawˇ ve yonˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, peuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ ti awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma lo g'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a dawˇ law ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ-a leh g'a dawˇ law ve, Awˬ ha hpu chehˇ-a laˇ ve htaꞈ pa taw dawˇ law tuˬ cawˬ la ve, chi htaꞈ pa taw nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ, nyi ma g'a luˬ g'a hpehꞈ bawˬ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ-a ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve law k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nawˬ yonˍ g'a leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve hk'e le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo nuˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ la tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Nyi ma shaˉ ca awˬ g'aˇ g'a tuˬ hkawꞈ ma teˇ maˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 3 maˬ kaˇ naˆ 20. Ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui law chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma ve chaw hpehꞈ peuˬ. Miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ ve chaw, lawˇ kiˍ, lawˇ kiˍ chi, lawˇ kaˆ k'oˆ ve le maˇ hkawˇ k'o, lawˇ kaˆ k'oˆ k'o miˬguiˬ, lawˇ kiˍ kaꞈ miˬguiˬ yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ k'o miˬguiˬ yaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ shaˉ caˇ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ k'ai peuˬ ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ shaˉ caˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo g'a g'aꞈ tawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve yaˇ k'oˆ ve mehˍ, lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ ve chi a, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ-oˬ le. Lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ ve chi, lawˇ kaˆ maˇ k'o lawˇ kaˆ taˇ, lawˇ kaˆ k'oˆ k'o miˬguiˬ aꞈ k'oˆ ve mehˍ, taˇ k'oˆ k'o awˬ yaˇ k'oˆ ve le. Lawˇ kaˆ taˇ k'oˆ k'o miˬguiˬ chaw yaˇ k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ laˇ. Mvuhˇ naw ma ve yaˇ hpehꞈ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve. Haˍleˍluˇyaˍ, Aˍmenˍ. Chi hk'e te k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ te chehˇ tuˬ loˬ-a. A ma teˇ ceuˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ceh tiˉ shaw hpoˆ-a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ceh duˇ tuˬ aˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. hpu taˇ shi taˇ taˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ te ve maˇ k'oˆ, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te piˇ ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ yawˆ yan taˍ uiˍ ve yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve maˇ k'oˆ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ tawˆ la piˇ-a. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ na taˇ nu piˇ, nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˬ. Nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve Liꞈ hpu taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ caˇ daꞈ leh nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve Tiˇtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ le. Tiˇtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2 maˬ kaˉ naˆ 13. Ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ bon uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Moˬ cawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, kanˉ hk'aˇ chi teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ dawˇ law hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hpehꞈ piˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ piˇ, nyi ma shaˉ caˆ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve hiˉ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu taw hiˉ maˬ teˇ maˬ, Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 9, kaˉ naˆ 2 htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 9, kaˉ naˆ 2 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, aˉ po k'o bon yehˬ htaꞈ te taˍ leh, awˬ lawn teˇ taw awˬ hk'aw lo kawˆ faiˇ taˍ kuiˬ hpui lawˇ leh tanˇ taˍ ve hkaoˍmonˇ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ taw htaꞈ daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh awˬ dawˇ law chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon ca k'awꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ e laˇ. Venˇbaˆ hpehˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ oˇ teˇ yanˇ, ca k'awꞈ shiˍ la ve ceh. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo, aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ taw cawˬ ve le. Awˬ lawn teˇ taw chi awˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ taw chi awˬ, hkaoˍmonˇ tehˬ ve hpui lawˇ hpui lawˇ tehˬ leh hkaoˍmonˇ 12 maˬ tehˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le hkaoˍmonˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a teh ve. Hk'e k'o, kawˆ faiˇ suhˍ maˬ g'a tuˉ tehˬ ve, maˇ g'a suh tcuh a miˍ kaꞈ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'a lo, kawˆ faiˇ taˍ kuiˬ leh hpui lawˇ taˍ kuiˬ teh taˍ ve hkaoˍmonˇ cawˬ ve oˇ ve teˇ taw chi awˬ, oˇ ve teˇ taw chi awˬ, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve mehˍ. Suhˉ jehˬ tuˬ ve laˬ ve maˇ heˆ. Oˇ teˇ yanˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ laˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ la ve, ca k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ, venˇbaˆ G'uiˬsha hpehˇ baˬ laˇ-oˬ. Venˇbaˆ yaˇ maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ ve k'oˆ ve, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ chi ve hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi, nawˬ awˬ to venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh chaw maˇ mawˬ kuiˬ g'a ca hawˍ e cawˇ ve yoˬ. Chaw maˇ mawˬ kuiˬ g'a ca hawˍ e cawˇ ve nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ. Oˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ nuˇ g'uiˬ sho leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ k'awꞈ la ve g'a cawˬ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve, yehˬ miˉ hoˆ taˍ leh hui tcuhˉ teh leh bon lawˬ e. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve nyi ma G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, Aˍmenˍ. Dear Lord, thank you for another beautiful sunrise. Every day I taking a gift from you. Thank you, Lord. No matter what I face today, with your help, I know I will be able to endure, overcome, and prevail. I thank you in advance for your strength and energy that will sustain me, your wisdom that will guide me, and your chehˇ ve a ma g'aˇ hpuˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ leh, ngaˬ hk'e g'a chehˇ ve g'aˇ baˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo la chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˍ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, g'awˬ daꞈ dawˇ sha ve hk'a biˇ k'awꞈ mehˍ te laˇ-oˆ. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ te laˇ-oˆ. Aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, aˉ lawꞈ lawꞈ ve, aˉ lawꞈ lawꞈ ve, aˉ lawꞈ lawꞈ ve, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ te laˇ sheˍ. Bon lawˬ hkawˇ hk'aw lo na yuˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve k'awˇ ma teˇ ma liꞈ hpu taw chi awˬ Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˉ ehˉ 7 te leh 9 htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Meuˬ caˇ paˍ lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a tuˬ yawˇ law taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ awˉ lawˉ laˬ ve teˇ yanˇ leh awˬ leh laˬ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ yeunˇ hkanˍ leh law taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ yeunˇ hkanˍ leh law taˍ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, nawˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui shiˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ. Nyi-oˆ, shiˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yehˬ miˉ awˬ paˇ lo huˉ chehˇ taˍ peuˬ. Chi ve awˬ nyi ma shaˉ caˆ g'a tuˬ ve liꞈ hpu taw k'awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma shaˉ caˆ g'a tuˬ ve liꞈ hpu taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve chaw yaꞈ nyi chi awˬ le, yehˬ miˉ awˬ paˇ lo huˉ chehˇ-a ve ceˇ laˇ. Huˉ chehˇ-a ve mehˍ. Yehˬ miˉ awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Yehˬ miˉ aꞈ huˉ chehˇ-oˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Hkui piˍ teˇ piˍ tcuhˍ-a laˇ law k'o, yawˇ moˍ cawˬ kuiˬ lo gaˬ-e tuˬ yoˬ. Tawˇ pa k'o k'o, awˬ tehˬ tehˬ g'aꞈ chi hk'e ca hpehꞈ tuˬ yoˬ. Tawˆ la-oˬ k'oˆ-a laˇ law k'o lehˬ, moˍ cawˬ kuiˬ lo gaˬ-oˬ ve mehˍ. Nawˬ leh ngaˬ kaꞈ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ peˬ pa leh coˇ taˆ-e-oˬ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ sheˉ la jaˇ ve nawˬ ve vaꞈ yehˉ hu-a ve, nyi yehˉ aˉ cheꞈ yehˉ hu-a ve, k'ai tuˬ yoˬ. K'ai tuˬ yoˬ, chi taˆ-e maˇ hpehꞈ. Oˇ teˇ yanˇ kaꞈ k'o yuˬ taˆ-e maˇ hpehꞈ. Taˇ k'o hk'aw lo aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ ve, fuˍ hk'eu suh hk'eu teˇ hpaˍ yuˬ taˆ-e maˇ hpehꞈ. K'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ taˆ pfuhˇ caˇ k'ai tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ yuˬ k'ai maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ yanˇ lehˬ-oˬ, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chi taˆ ve kanˉ chi teˇ maˬ laˬ laˇ law k'o, moˍ cawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve chaw lehˬ, mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shu-ehˍ teh-a tuˬ yoˬ mehˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve lehˬ, ha lehˬ jaˇ leh jaˇ ve the great joy k'oˆ ve, the great joy, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ha lehˬ ve, chi teˇ hk'aˬ hk'a gaˬ nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ leh jaˇ ve laiˉ pawˆ hpu jaw ve aꞈ kehˉ, ha lehˬ jaˇ leh jaˇ ve the great joy, ha lehˬ jaˇ leh jaˇ ve awˬ lawn oˇ kaꞈ teˇ nyi k'o g'a tuˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve aꞈ hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ g'a shiˍ la. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ nawˬ hui na chehˇ ve teˇ hpaˍ yonˍ leh, nyi ma awˬ taw hk'a geh yonˍ leh g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ awˬ nyi oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ leh jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkawꞈ g'a yeunˇ hkanˍ sheˍ ve laˇ. Muiˬ caˇ paˍ oˇ ve awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a sheˍ-a ve, awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la ve awˬ yaˇ dawˇ law jaˇ ve hk'e le, g'a yeˇ hk'a taꞈ g'a tuˬ ve yoˬ. G'a tuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, e laˇ, nyi ma yeˬ chaweh te chehˇ e laˇ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, venˇbaˆtaˇ taˍ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ chehˇ-oˬ. Nyi ma shaˉ caꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve Liꞈ hpu taw 10 maˬ teˇ maˬ chi awˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve, 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 4 maˬ kaˉ naˉ ehˉ 7. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve lehˬ, awˬ meh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, bon hk'a dehꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ, nyi ma taˍ puiˉ leh, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ-oˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ meh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ laˇ. Bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ nawˬ heh hkoˇ chehˇ kaꞈ bon lawˬ hpehꞈ, awˬ hkui tcuhˉ te leh teˇ hkui bon lawˬ-a. Yaꞈ nyi hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ chehˇ k'o, aˉ poꞈ k'o chehˇ-a kaꞈ teˇ hkui awˬ yanˇ yuˬ leh bon lawˬ-a. Saˍ laꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ geh chehˇ-a law k'o, jeˬ daꞈ leh bon lawˬ shaˍ k'oˆ piˇ. Saˍ laꞈ awˬ pon kaꞈ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ laˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ k'ai piˇ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai piˇ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ piˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a haꞈ yuˬ piˇ. Saˍ laꞈ awˬ pon, saˍ laꞈ awˬ to yehˬ yaˇ k'a yaˇ yehˬ shehˍ ma hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo chehˇ-a taˍ kuiˬ bon lawˬ-a nyi, aˬ meuꞈ hk'aˇ k'o k'awꞈ hto laˇ hpehꞈ-aw. Aˉ hk'aw chehˇ-a kaꞈ bon lawˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ bon lawˬ, bon lawˬ, bon lawˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ-a laˇ law k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ peu-a laˇ k'o bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve laˇ. Suh mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve, a hk'e le ca jo baˬ ve ceh yoˬ e laˇ. Paˍraˍdiˇsuˆ k'oˆ ve kaꞈ a hk'e le ca chehˇ ve ceh, awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ to awˬ suhˉ maˇ g'a sheˍ. Ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha kanˉ g'a te chehˇ ve chi daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Awˬ to nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Yawˇ htaꞈ yonˍ leh g'a i g'a nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ mehˍ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ. Nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve Liꞈ hpu taw 11 maˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 3 maˬ, kaˉ naˆ 3. Yawˇ htaꞈ chi hk'e dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yawˇ daꞈ kehˬ ve hk'e chaw oˇ ve htawˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'oˆ ve teˇ maˬ yeˇ uiˍ g'a e laˇ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ daꞈ a kaꞈ yaꞈ piˇ, iˉ kaˆ maˇ g'a hehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ ve nyi ma co ha chi daꞈ kehˬ tuˬ loˍ a. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, co ha teˇ maˬ G'uiˬsha tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ peuˬ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ peuˬ leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ htaꞈ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw chi daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ e laˇ. Awˬ to aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, co ha hpawˇ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ venˇbaˆ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ co ha hpawˇ lo chaꞈ chiˆ k'ai puiˉ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ to hpawˇ lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te a. Daꞈ kehˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te piˇ, maˇ daꞈ kehˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ te a. Hk'e k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ to, ngaˬ awˬ to daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ, a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ hui chi hk'e te sheˍ. Nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve 12 maˬ teˇ maˬ chi awˬ, Yuˇdaꞈ 21, Yuˇdaꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1, kaˉ naˆ 21. daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ma haꞈ hanˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui te yaꞈ ve cawˬ k'o, a shu yawˇ ve nyi ma chi a shu awˬ to htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma chi ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ puiˉ ve awˬ lawn k'o, nyi ma hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ law k'o, maˇ cawˬ le. Chi pa taw venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ cawˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma shaˉ caꞈ 13 maˬ teˇ maˬ chi, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 3 maˬ kaˇ naˆ 11. Ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve uˉ tcuhˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a lu yuˬ tuˬ, nawˬ geh hk'a cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Suh uˉ tcuhˍ, suh uˉ tcuhˍ cawˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ tuˬ te a ve chi awˬ shu g'a k'ai la ve oˇ ve teˇ maˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ maˇ te law k'o lehˬ, shu ngaˬ hui ve suh uˉ tcuhˍ shu yuˬ k'ai la ve mehˍ. Teˇ nyi gaˬ k'o, nawˬ ve awˬ chawˇ suh uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ kaꞈ nawˬ maˇ g'a hk'awˆ k'o, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ mehˍ. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve mehˍ. Venˇbaˆ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tawˆ la htaˇ, hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tawˆ la htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve suh uˉ tcuhˍ g'a tuˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui kanˉ g'a te cawˇ ve, nawˬ geh hk'a cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oꞈ ce. Nawˬ geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kanˉ g'a te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ loˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve chaw te leh g'a ve maˇ heˆ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve shaˉ hkiˆ chi awˬ, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ shaˉ hkiˆ awˬ chi ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nawˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te chehˇ le. Nawˬ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Maˇ te shiˍ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Dawˇ nyi leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ hpaw yaˇ gaˬ-oˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, laˬ tuˬ ve laˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi aꞈ, laˬ tuˬ ve laˬ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Nyi ma shaˉ caꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve, Liꞈ hpu taw 14 maˬ teˇ maˬ chi awˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 22 ka naˆ ehˉ 7 maˬ. Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Haˆ haˆ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ chaw kaꞈ g'a teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Liꞈ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ ve htaꞈ, na yuˬ leh te k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ tuˬ, te tuˬ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo leuˉ leh, Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ beuˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Nyi ma shaˉ caꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve, 15 maˬ teˇ maˬ chaw Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 22 ka naˆ ehˉ 12 yoˬ. Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ keu daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ, laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Laꞈ shawnˍ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ keu daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ ve awˬ pon laꞈ shawnˍ htaꞈ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui maˇ sheˉ lai leh, a shu awˬ to g'aꞈ maˇ bawˬ maˇ kaˆ leh g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ te cawˇ, g'aˇ hteꞈ te yaˇ gaˬ teˇ nyi k'o te yaˇ maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ nyi k'o, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ gaˇ jaˇ k'oˆ leh hpu awˬ chi laˬ piˇ kaꞈ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo ca te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Chi taꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ca te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui te tuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laꞈ shawnˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ma shaˉ caꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve, awˬ leh meuˇ 16 maˬ teˇ maˬ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 22, ka naˆ 20. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ haˆ haˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A menˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, laˬ-oꞈ. The one who has spoken these things says, I am coming soon. I am coming soon. Ngaˬ haˆ haˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, laˬ-oꞈ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, laˬ-oꞈ tehꞈ nawˬ k'oˆ g'a-oˬ laˇ? Haˍleˍluˇyaˍ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve nyi ma shaˉ caꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw tawˆ la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu taw 16 maˬ chi htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Hk'a hpehˇ hk'a hpaˇ uiˍ jaˇ ve a k'aw ve cawˬ, Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ 16 maˬ ve htaꞈ g'a leh g'a hk'aˬ caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ nyi le, hk'a dehꞈ bawˆ ve a shaꞈ teꞈ awˬ pon hk'a dehꞈ hk'aˬ caˇ leh g'a kaˇ g'a na chehˇ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ nawˇ la piˇ chiˇ nyi ma yuˬ piˇ taˍ ve a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu htaꞈ piˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. A menˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, a menˬ. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ nyi teˇ haˉ le, awˬ viˉ saˍ laˍ, ngaˬ hui co ha awˬ pon nyi ma shaˉ caꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ 16 taw htaꞈ yuˬ tawˆ leh maˍ laˇ ve teˇ taw le awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ caˍ laˇ taw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ caˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve, 16 taw teˇ taw teˇ taw yuˬ tawˆ leh tcuhˉ kuiˬ maˍ laˇ ve chi htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mui caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui mui caˇ vaˇ caˇ ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, naˆ heuˆ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ lawˬ tehꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ shiˍ la peuˬ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ tehꞈ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon ca g'aw ca chiˇ leh mvuh leh maˇ peuˬ. Chi pa taw, nehˆ shiˍ maˇ hpaw la ve chaw yuˬ law k'o hpaw la te g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yonˍ tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ peuˬ. Teˇ nyi k'o, hk'aˬ ma ca te gaˇ, hk'aˬ ma ca taˇ gaˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ, awˬ yanˇ cawˬ ve leh chi teˇ yanˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo na ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ tuˬ la ve yoˬ. Shaˍ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ kaˇ g'a te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gawˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi ma shaˉ caˆ awˬ g'aˇ g'a tuˬ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ na ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Caˇ leh awˬ viˉ saˍ laꞈ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ g'a hteꞈ te piˇ-oˆ. Caꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ maˍ laˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ paˍ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kaꞈ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha caˇ leh g'awˬ sheh yuˬ laˇ piˇ-oˆ. A menˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. A menˬ. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ.